Molière. Racine est presque un grec. Corneille est un romain. Molière, tout français, a marqué son chemin. Sur le vieux sol gaulois avec sa muse franche, qui marchait, nez au vent et le poing sur la hanche, œil vif, gorge orgueilleuse et bonnet de travers, raillant les faux atours autant que les beaux airs. Belle fille, portant sa dent inassouvie, sur les travers du monde et les fruits de la vie, en faisant éclater, du soir jusqu'au matin, sa gaieté pétillante et son rire argentin, comme on voit la grenade, au fond d'or des campagnes, ouvrir sa lèvre rouge au soleil des Espagnes. Le roi Louis XIV a traversé le Rhin, mais que nous reste-t-il de ce bruit souverain? Il nous reste Molière et sa verte ironie. La conquête, c'est l'art. Le roi, c'est le génie. Si Louis revenait du royaume des morts, sourire à son passé, sans peur, non sans remords, évoquant sa première ou dernière victoire, recherchant son pari, recherchant son histoire, il ne trouverait, en sortant du tombeau, que ta maison, Molière, et Versailles plus beau. Arche sainte, qui vogue et porte d'âge en âge, le rire des aïeux, le meilleur héritage, panthéon tout vivant, glorieuse maison, où le pampre fleurit aux mains de la raison, où, comme un beau fruit mûr sur l'espalier qui ploie, on voit s'épanouir et rayonner la joie, où la gaieté gauloise, âme de la chanson, court comme un soleil d'or sur la blonde moisson, où l'on entend sonner tes grelots, ô folie, toi qu'adorait Erasme en sa mélancolie. Molière, qui dirait les larmes de son cœur quand son esprit jetait un cri grave ou moqueur, quand le rire charmant, familier à Montaigne, à tous ceux dont l'esprit est gai, dont le cœur saigne, passait sur sa figure inquiète, où Mignard trouvait la passion, la poésie et l'art. Pour lui, la vérité, dans sa verve brûlante, sortait du fond du puits encore ruisselante, et dans sa coupe d'or ou dans son broc divin, miracle de son art, l'eau se changeait en vin. Dans son puissant amour, quand il l'avait saisi, à plein corps, il disait « Je tiens la poésie, muse au masque rieur, vivante vérité, de sa belle action couvrant sa nudité, saluons, saluons, cette muse hardie, montrant sa jambe fière en plein marbre arrondi, et son rire gaulois armé de blanches dents, et ses beaux yeux taillés dans des prismes ardents. Comme on voit en avril les vifs giroflées, égayant votre front, ruine désolée, Molière, si le rire éclatant et profond, qui survivra toujours aux choses qui s'en vont.